Putaran kedua saling berhadapan, Adonai 01 melawan Dian 45. Adonai 01 dengan susunan pemain sebagai berikut. Jarod nomor punggung 10 bertindak sebagai kapten tim, Jerry nomor punggung 11, Dan nomor punggung 4, Epos nomor punggung 6, Wilmer nomor punggung 7, cadangan Bronto nomor punggung 9, Has nomor punggung 24, manajer tim Yan Tato dan pelatih tim Bungsu. Dian FC dengan susunan pemain sebagai berikut. Ogi nomor punggung 20 bertindak sebagai kapten tim, Paco nomor punggung 50, Oksan nomor punggung 10, Sandi nomor punggung 20, Ito nomor punggung 60, cadangan, Deo nomor punggung 40, Joa nomor punggung 70. Manajer tim Ando dan pelatih tim Kevin. Wasit yang memimpin pertandingan saat ini Bung Yosi. AW1 Bung Arab dan AW2 Bung Atan. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas, dan selamat menyaksikan. Lari mundur lebih cepat daripada lari maju. Ini, kamu orang ini, orang dia tinggal di atas. Pasti, pasti, pasti. Sudah. Siap, lagi lewat. Bagus pula. Bagus pula. Awas, awas. Langsung, langsung. Langsung. Ayo balik, untuk. Ini kan sudah, Pak. Bola, bola, eh. Airnya campur. Oh, ini informasi jelas. Hah? Info jelas juga. Apa? Oh. Ya, ini kan tiap, itu kan hobi bola mulu. Oh, iya, betul. Itu dari kacil-kacil ya, nah, katong maeng bola kok gini. Dolo lapangan sini kan, dolo lapangan sini seng, lapangan dolo di lingkungan hidup itu, dolo lapangan bola situ, lapangan kami ini, pertama di Kota Ambon. Nah, kedua baru di Benteng. Kedua Benteng. Di kantor lingkungan hidup, itu dolo katong kan tinggal di Wehang bawah sekali, di Wehang. Iya. Kan katong dolo tinggal situ, saya pakai sini. Oh, kan. Ini baru di Arlo sana. Itu yang pernah nonton. Oh, di Arlo. Kalo beta pi nonton di situ seng pernah bayar. Pi nonton di Kalvari, di Poka aja, di situ aja seng pernah. Di Gandaria? Iya, di Gandaria. Mar ada yang nomor 10 ini kan, ada di Gandaria. Di Kalvari. Iya. Jadi kalo beta datang nonton, om, minta beli kartu. Langsung maso lewat apa, pintu pemain maso, ya, maso lewat situ. Kalo di lapangan kita lewat itu seng pernah bayar, seng pernah basar lai, seng pernah. Wih. Ada yang satu yang sama kita. Beta lebe jana bagitu, bodo e. Bukan lebe yang itu. Ya, topi yang 150 sa. Dia paling talucu kapa ni? Bajalang oto? Oh, iya, yang di pikiran tu to. Suara lai boleh, suara, bikin suara lai. Kecil ya. Sorry, sorry, sorry. Bisa. Badudu bisa buku itu. Langsung, langsung. Habis, habis. Kasiang, kasiang sih, Bang, Jo. Ada tuh. Di sana, Le. Aku. Pakan itu dia kemarin. Iya.